Yo les geeks et Adeline, j'espère que vous allez bien et que vos collections avancent bien aussi. Pour ma part, ça va nickel. Et ma collection de cartes Pokémon Go avance plutôt assez bien, mais il m'en manque encore énormément en fait. Tout ce qui est gold, aucune. Et les full art bien sûr. Donc ça va être l'objectif du jour. C'est d'avoir des cartes que j'ai pas, donc des secrets, ça va être un peu tendu, mais on sait jamais. L'autre fois sur la mini Tin Box Ronflex j'ai eu de la chance, donc on va essayer avec la Pokébox Ronflex. Donc pour l'instant je compte sur vous pour lâcher s'il vous plaît un maximum de pouces bleus pour me soutenir, pourquoi pas vous abonner à la chaîne, et puis on va s'ouvrir ça. Donc dans les Pokébox il y en a 3 différentes, l'Euphorie, Ronflex, Pikachu, avec 4 boosters de Pokémon Go dedans. C'est le dernier item que je vais ouvrir sur la chaîne. Et c'est les derniers items qui sont sortis pour la série Pokémon Go, donc les mini-tins, les Pokébox et les tripacks avec les starters Salamèche, Bulbizarre, Carapuce. Hop, la petite carte promo. Enfin promo non, c'est pas une promo mais c'est la même que dans le jeu, sauf que l'holographisme n'est pas le même. Voilà. Et normalement derrière, si je ne me trompe pas, il y a là pour le coup une vraie carte promo, le Pikachu SWSH 234. Voilà. Hop, j'emballerai ça plus tard. Enfin emballé. Je le mettrai sous sleeve plus tard. On a des petits autocollants aussi. Hop, on a des 3. Et les 4 boosters. On va les mettre là. Hop. Oups là, j'ai un coup dans la caméra. On va faire pareil pour la Ronflex. Je vais vite déballer tout ça. Celle-là, elle va être dure. On va faire la Pikachu. Donc les Pokébox, maximum, c'est 25 € prix conseillé. Et vous pouvez en trouver un peu moins cher sur Internet. Ou... ouais, souvent sur Internet, en fait, moins cher. Dans les 21, 22 €. Hop, la petite Pikachu. Avec... la carte 27 sur 78, donc la même que dans le jeu. Normalement, il y a un petit Spiruli quelque part, voilà, par ici. C'est pour ça que je l'avais choisi celui-là. Voilà, avec pareil autocollant, carte Pokémon Go, enfin code Pokémon Go. Hop, et les boosters. Tac, la Pikachu et la Ronflex. Est-ce que je vais réussir à l'ouvrir? Je fais tout ça. Hop, voilà. Tout ça sans ciseaux. Hop, et la Ronflex, c'est la même que dans le jeu, mais avec l'holographisme différent. Hop, c'est sympa. Et toujours la Pikachu derrière, les stickers, les codes pour jouer et les boosters. Hop, on va se garder les Ronflex pour la fin, vu que l'autre fois on avait porté chance. Donc Pikachu, Ronflex, l'Euphorie. Ça va nous faire 12 boosters. Ça y est, je sais plus compter. On va passer en mode zoom. Et le mode zoom enclenché. Et on commence par la Pokébox l'Euphorie. Allez, j'espère qu'on va choper quelque chose de sympa. Ou un Pokémon radieux aussi. J'ai toujours pas eu le Dracofeu et le Bulbizarre. Ça pourrait être sympa. Hop, le petit Trix. 1, 2, 3, 4 pour mettre la rare au fond. Et c'est parti. Avec une énergie plante, capitaine d'équipe, Carabaf, Pokéstop, Meltan, Salamèche, Capuma, Bulbizarre, Poichijon, non, rien sur la reverse, un Infect et Nymphali en holo. Le second booster. Oula. Pas du tout ouvert dans les règles de l'art, mais c'est pas grave. Hop, et 4. Ça y est, j'ai le chat qui fait des dingueries là-bas. Migalos, Carabaf, capitaine d'équipe, Carapuce, Castorno, Ratata Dalola, Chamallow, Ratatac Dalola cette fois. Evoli en reverse, je sais pas si je l'avais celle-là. Et Loclas en holo. Toujours rien sur cette Pokébox l'Euphorie. Voilà, ces boosters, ils sont vraiment d'une manière
non conventionnel, on va dire. Hop, allez. Énergie électrique. Je fais ça un peu vite, hein, parce que les communes Co, on les connaît maintenant. Ce qui nous intéresse, c'est vraiment les cartes rares, enfin les ultra rares. Kenotor. Ratatadalola en reverse. Celle-là, je l'ai pas. J'ai la Ratata, mais pas la Ratata. Et Elector. Que l'autre fois, j'avais pas toujours en holo. Et là, voilà, je leur ai fait je leur ai fait tomber une deuxième fois. Ça y est, je sais plus parler. Je commence à paniquer. J'ai plus rien, j'ai rien du tout dans cette Pokébox. Le dernier booster de la Pokébox Euphorie. Incubateur d'œufs. Reptincelle. Super bonbon. Poichigeon. Magikarp. Meltan. Evoli. Pikachu. Céléroc en reverse. Et hop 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 hop. Tortank en holo. Bon bah pas de chance, rien sur cette Pokébox. Continuer sur la Pokébox Pikachu. Que j'ai spécialement choisi pour le petit Spiroli sur la carte. J'essaie de vous le montrer. Hop. Allez, premier booster. C'est parti. Camerupt, Xatu, capitaine d'équipe blanche, Mimigal, Pikachu, Sauf-Kipou, Wachijon, Bulbizarre. Bon, toujours rien. C'est dur hein, de faire tomber quand même ces... Ah, une full art. Ah, ça c'est Melmetal. Super. J'avais reconnu. Avec du rouge en bas. Bah, ça c'est cool. Je ne l'avais pas. Voilà. Une carte que j'avais pas. C'est ce que je demandais. Si on pouvait continuer, enfin rester sur la même lancée, ça serait perfect. Il est plutôt sympa en plus. Je le voyais pas aussi sympa. C'est vrai qu'en vrai, ça rend toujours mieux que... Regardez là, on voit bien les... J'aime bien ces petits dessins qu'il y a dessus. Hop, allez, on va continuer. Avec un deuxième booster de la Pokébox Pikachu. Donc j'ai bien choisi la box. Au moins pour la full art. Franchement, c'est cool. En plus, c'est la dernière ouverture de Pokémon Go sur la chaîne. Après, on sait jamais, mais logiquement, c'est la dernière. Castorno, Mimigal, Poichijon, Ratatadalola. Oh, je suis allé vite. Chamallow. Ah, et bien c'est un métamorphe. Sympa. Et Dracofeu en holo. C'est toujours sympa d'avoir un petit drac. Hop, je vais quand même garder la métamorphe et la mettre sous sleeve. Voilà, c'est une bonne Pokébox pour l'instant. Le troisième booster. Il s'ouvre bien lui. Comme j'aime. Sans faire de dégâts. Energy Fire. Va-t-il annoncer du drac ou pas? J'aimerais bien faire tomber quand même ce petit drac au feu. Bulbizarre. Poichijon. Magikarp. Onyx. Non. Tyrannosif en rare reverse. Et Léviator en holo. Le dernier booster de la Pokébox Pikachu. Celui-là aussi, je l'ai défoncé. Tac. Énergie métal. Stylix, capitaine d'équipe Candela. Ça c'est mon équipe, c'est l'équipe des rouges. Déflaisant. Pikachu. Carapuce, Kenotor, Meltan, Salamèche. Ah, toujours pas de radieux. Magikarp. Et Florizard en holo. Bon, ça aura quand même été une bonne Pokébox, hein, franchement. Hop, si je peux vous montrer le petit Spiruli sur la Pikachu, de la Pokébox Pikachu. Hop, voilà, il est ici. Voilà, je trouve ça sympa, j'aime bien quand il y a ça. Voilà. Allez, on termine sur la Pokébox Ronflex.
Est-ce que Ronflex va nous porter chance comme la dernière fois sur les Mini Teens? Ça serait génial. Une petite gold. Même une petite. Ou une grosse gold. Hein. Energy Fire. Allez, s'il vous plaît, un petit Dracofeu. Flagados. Celeroc. Pokéstop. Pikachu. Carapuce. Le petit Quenotor. Meltan. Ouais, j'ai bugué sur Quenotor. En fait, les vagues, d'un coup, ça m'a fait penser à du Hokusai. Aux estampes japonaises. Je sais pas pourquoi. Peut-être les couleurs. Salamèche. Bon, pas de reverse. Pas de reverse. Oh là là, je sais plus quoi. Je sais plus parler. Alors là, aujourd'hui, je sais plus parler. Il y a le chat qui fait le dingue. Une reverse. Donc pas de radieux. Ah, mais voilà. Mais voilà. Oui, la Mewtwo Vestargold. Je l'ai appelé il y a pas longtemps. Trop, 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 trop bien. Ah, le Ronflex, Pokébox Ronflex, c'est génial. Oh, la plus belle gold de la série. Mewtwo Vestargold. Mais elle est magnifique. Ça ressort très très bien là, le doré avec le violet. Eh ben oui, hein, forcément, des couleurs complémentaires. Ça ne peut qu'aller ensemble. Bon, ça, c'est la classe. Rien que pour ça, vous devez lâcher vos likes. Lâchez-moi vos petits pouces bleus, s'il vous plaît. Pour ce magnifique Mewtwo Vestar. Et ben, on va continuer sur la Pokébox Ronflex. Oh là là, j'ai bien fait de la garder pour la fin. Celle-là, je la sentais bien. Allez, on continue avec une énergie plante. Peut-être un radioflorisard, ça pourrait être sympa. Je l'ai toujours pas eu. Herbizarre. Sauf Kipou. Pois-chichon. D'ailleurs, passons au Herbizarre. Je vous le rappelle, pour trouver les métamorphes, c'est grâce à cette carte avec le Chamallow, Mimigal et Quenotor. Bulbizarre. Carapuce. Quenotor. Castorno en reverse. Et Pikachu en holo. Avant-dernier booster de l'ouverture. Le chat qui est en train de se faire un combat avec le chien. C'est le chat qui a le dessus, hein, je vous le dis. Il se laisse pas faire. Hein. Tac, 1, 2, 3, 4. Énergie électrique. Moduleur. Camérupt. Capitaine d'équipe blanche. Onyx. Evoli. Chamallow. J'ai bien fait de la prendre cette Pokébox Ronflex. En plus, je l'ai achetée à Carrefour et elle était dans une boîte anti-vol. Ils n'arrivaient pas à me l'enlever à la caisse. Du coup, j'ai dû aller au poste de sécurité. Il a bien galéré à me l'enlever. J'avais failli dire, il y en a une deuxième, je vais aller la chercher. Mais je voulais vraiment celle-là. Et j'ai bien fait d'attendre. Hop. Dernier booster. Peut-il y avoir autre chose? Voilà, en même temps, ça a été très sympathique, là, le Mewtwo Vestargold. Mais bon, pour l'ouverture, c'est un peu, pas faiblard, hein, parce que c'est top, au final, c'est que des cartes que j'avais pas. Mais bon, toujours un peu gourmande. Hein. Dernier booster Pokémon Go. Reptincelle. Super Bonbon. Migalos. Ratatac d'Alola. Andrelex. Ratata d'Alola. Mimigal. Pikachu. Ah, un petit métamorphe, le deuxième. Et le même. Le métamorphe Chamallow. Et, ah non, Florizard en holo. Cette Pokébox aurait été quand même sympa. Un métamorphe et le Mewtwo Vestar. Il n'y a rien sur la Pokébox l'Euphorie, je crois. Ou la Pikachu. Non, sur la Pikachu. Et le métal sur la l'Euphorie. Donc l'ouverture, franchement, ça va, correct. Elle était même très bien. Moi, franchement, je suis très contente. Le même Metal V en full art que j'avais pas. Et le magnifique Mewtwo Vestargold. Rien que pour ça, là, ça vaut le coup. Ça valait franchement le coup. Hop, allez, c'est parti. Je vous dis au revoir. Je vous dis à bientôt pour... je crois que j'ai un petit coffret qui vient de sortir là du mois de septembre. Mais qui est sorti en octobre, hein, allez savoir. Je vous dis à bientôt. Ciao.